RVA Jinghpaw nsen mu na hpe hkap madat la yu nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni hpe, ngwi pyaw ai Paska rai u ga ngu na shakram dat nngai. Shawng nnan ya ten anhte nawku hpung a sara byin nnan hpe mung lu la re majaw, nkau mi gaw sara daw kaba ni, cardinal ni a jawng kaw na wan hkut ahpraw hte achyang pru ai gaw, hpa majaw rai kun, hpa baw lachyum rai kun ngu na san ai chye mayu ni law law nga ma ai majaw, dai hpe shawng htai ya mayu ai hku re. Cardinal kaba ni shanhte sara byin nnan hpe jawm lata ai shaloi, lama wa shanhte 133 kaw na, kambum masum lahkawng, masum hta na lahkawng n pru ai nga jang gaw, n lu ai ga rai nga. Dai n lu ai shaloi, shanhte mying ka ai, sara byin nnan hpe lata ai mying ka ai, dai mai sau dai ni hpe shanhte nat ai. Nat ai shaloi, wan hkut chyang wa shangun ai baw sau bang ai. Dai majaw, dai wan hkut dai gaw chyang ai. Dai chyang sai nga jang gaw, sara byin rai n lu ai, ngu ai lachyum re da. Sara byin nnan lu sai, dai 133 kaw na, kambum masum kaw na lahkawng lu sai, n law htum kambum masum kaw na lahkawng lu sai, nga jang gaw, sara byin lu sai, nga. Dai shaloi shanhte lang ai, ndai mying ka ai mai sau dai ni hpe nat ai, kaga, ndai wan hkut hpraw shangun ai baw, sau bai jat bang nna nat kau dat jang, shi gaw ahpraw rai na pru wa ai. Shaloi gaw sara byin nnan lu sai hku re. Rawng ya na wa sara byin gaw American myu sha rai nga ai, shi a mying hpe, ya wa sara byin nnan a mying hpe Leo 14 ngu nna shamying ai. Shawng na, shi shawng na, wa sara byin Leo 13 galaw da ai magam bungli ni hpe shi hkan shadik mayu ai majaw, Leo 14 ngu nna bai shamying la ai re da. Leo ngu gaw hkanghkye re ngu lachyum pru ai hku re. Wa sara byin a matu kyu hpyi ya ga ngu nna, nambat langai htai ya mayu hku re. Lahkawng ngu na hta gaw, dai Mawk Jau Ginwang, Goi Kahtawng Zaip Ru Yang kaw nga nna ya, sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Changma Bawk Ja san ai ga san re. Shi san ai gaw, langai, kashing mun hpe shawng nnan hkam la ai gaw kadai rai kun da? Baptisma ngu ai Latin ga hpe hkalup hkam ai, shing n rai yang kashing mun hkam ai, ngu nna anhte a buga ga hte htap htuk manu ai hku ga gale da ai re. Baptisma hkam ai hpe Yawhan Baptista jaw ai, myit malai ai hte seng ai, ga shaka dingsa na ladat re. Dai gaw hkalup ai i, Yawhan Baptista jaw ai, dai gaw ga shaka dingsa ladat re. Madu Yesu Hkristu jaw ai, ga shaka ningnan ladat ngu nna, lahkawng nga ai re. Madu Yesu jaw ai kashing mun gaw, myit malai lu ai hte chyoi pra ai Wenyi a chyeju atsam ni hpe hkam la ai lam lahkawng kapyawn ai. Dai majaw, Yawhan Baptista tsun ai, nye hpang e du na wa gaw ngai hta grau n-gun rawng ai, hpung shingkang rawng ai wa re. Ngai gaw nanhte hpe hka hte sha jaw ai, shi gaw nanhte hpe hka hte wenyi hte jaw na ra ai, ngu nna tsun da ai. Rai yang e ya, kashing kamun hpe shawng nnan hkam ai gaw kadai re kun gaw, anhte n chye ai. Yawhan Baptista jaw ai gaw mung kadai hpe shawng jaw ai kun n chye ai. Yawhan Baptista Madu Yesu hpe jaw ai mung, nambat gade lang rai sai mung anhte n chye lu ai. Bai Madu Yesu Hkristu shi hkum nan kashing mun jaw ai mung kadai hpe shawng jaw ai mi re mung n chye ai. Dai re ai majaw, kadai shawng kashing mun hkam a ta, ngu ai shaloi, anhte mahtai gaw n lu tam yak na re, ngu le i. Bai, tinang a kahtawng mare buga shing n rai uhpung uhpawng kaw jaw gaw, kadai shawng kashing mun hkam nna hpung shang wa ga ai, ngu ai nga na re. Ga shan Manmaw ga de, o, Prang Kadung Jahkai ngu ai, nang Hkahku ga de, o, Sumpra Bum, Durip, Rahkan, kadai du wa shawng kashing mun hkam ai, hpung woi shang ai, ngu ai jaw gaw nga na re. Dai jaw gaw tinang a buga labau hte tinang bai gawn la ra na re, ngu nna htai ya mayu ai. Lahkawng ngu na hta gaw, kashing mun hkam la ai a marang e, hkam la lu ai chyeju ni gaw hpa baw re kun, nga nna san da ai. Baptisma hpe hkam la ai shaloi, hkam la lu ai akyu ni masum rai nga ai. Langai gaw, ningpawt shut hpyit mara, shing rai jang mung, npawt shut hpyit mara hte tinang galaw ai shut hpyit mara mahkra hpe raw kau ya ai. Ndai gaw anhte ma kaji kashingmun sha hkam jaw ai rai yang chyawm gaw, npawt shut hpyit mara rai nga, ma ni gaw mara n chye galaw ai. Rai timung, anhte zawn rai na kaba wa sai i, mahkawn shabrang ni, myit mang chye sai shut ai jaw ai hpe chye ginhka ai ni rai yang gaw, npawt shut hpyit mara mung, tinang hkum nan shut kau ai mara mung, raw dat ya hkrum ai. Dai gaw nambat langai. Lahkawng gaw, Karai Kasang a kasha tai wa ai. Anhte Chyoi pra ai Wenyi chyeju hkam la lu ai re ai majaw i, anhte a wenyi hte Chyoi pra ai Wenyi pawng wa ai re ai majaw, Karai Kasang a kasha ngu ai sari sadang hpe anhte lu la ai. Masum ngu na hta gaw, Hkristu a hkumhkrang ngu ai nawku hpung a malawm anhte tai wa ai. Yesu gaw anhte a baw re, anhte kamsham ai ni, Yesu hpe kamsham ai ni, nawku hpung gaw shi a hkumhkrang re. Dai majaw, kashingmun hkam la jang, anhte gaw nawku hpung masha, nawku hpung malawm ni tai wa ai, ngu nna htai ya nngai. Bai masum ngu na hta, San Yawhan a kawa a mying kaning nga ai re kun da? Yawhan ngu gaw lahkawng nga le, Yawhan Baptista kun? Yawhan Baptista a kawa rai yang gaw, Zakhari ngu ai re. Kasa Yawhan, kasa 12 kaw na hpungdim Yawhan a kawa rai yang gaw, Alfe ngu ai re, ngu na htai ya nngai.